La non laso adukan abang ke pamo adap apot mesi kangpu pusi than holo, mane kangpu abang ingpu vong. Me pohormo ke pidun bom pusi pulo. Tame kapangpu lo ra monit abang ke arjulo, nelitum arjulo lapensi Tinku Ingti pusi kapangpu. Laso a-Marwari ne Bihari along ne pe laso monit ale kachoni aphan nong keklem ma, mate kopi aphan ma laso apine a-question abang ke non alangliphan arjulo, prapjin pen laso alangli, laso alam abang ke media angno sitame, lapen kado kaprek angno sitame laso alam abang ke alangli clarification alam abang ke alangli chipivek nangpo. Alangli laso a-Marwari lone Bihari along pen la alangli ale kacho-en aphan nong keklem ma, mate kopi ma labang ke alangli klardak pen abang ke alangli rat ahong jutai along alangli than nangpo. Lapen methang Karbi angbong along kepho ahutsi alangli lason dalali keklem putangte laso monit aphan me Karbi lake Karbi pu kipu ya kan tawelo anti Karbi pule pudet cholo lason monit aphan ke. Kalima kala. Lasi la non son son ilitum kesung kepho son son ale methang monit atumsi bang along pen ale choi aphan, ale kacho-en aphan kachoklem jat putangte lake kopisi itum patu ve pen, ba patu midik pen adak itum kachesong adak kangli pho ke kopisi ale kedolang ma. Laso alam abang ke laso monit abang ke neliphan charlilo. Kadokave Karbi Anglong arat amonit aphan ke laso alam abang ke alangli non mat prapjin pen laso alam abang ke lam klar abang ke chipivek nangpo pusi nelitum ahin pen alangliphan sodak pen pinremlo lake. Laso alam lason son keklem abang ke methang monit along tame lake chokchepiklo pusi neli ahin pen tame alangliphan pulo. Jitu de nanglitum hala dukan chingpu chek pen, nang kevang kethek onong ke alangli la dukan ahemphu ave kritis kaningje Karbi si nang kabuli toi pu ma ma alang methang alangli jongjong si chek ka, mane kachingpu laso aputhak abang. Laso alam abang ke neli arju ke arjule he. Nang methang si kangpu ma mate bang nangketoi pensi kangpu pu alam le he. Amatsi alangli bang pulo Tinku Ingti si nangpangpu toi pusi neli adak alangli kadokave angno ta thanlo. Aphi abang ke alangli pulo kachiphere lone mate kaso lone mate alaphan puthot kerai thu lone labang neli ta chinidunlo. Aphi abang ke konat toi te pusi ato alangli angho pen ningje thulo. Lasi ako neli isi kipu thi alam abang ke non nelitum kesung kepho ahut ason son non patumi dik patumi ala kepho cheng aning tame nelitum dak kachingrum tame arleng ave. Kachesong pule arleng ave. Inut banghini si do phrong phrong chot. Anke ilitum non ason son kesung kepho si mane keklem nangji akam tame non itum akan keme ahut si ajat tame klem nangji. Karbi atum kipu pu, akan keme ahut si ajat ason tame klem nangji lapen bero nangji pusi pulo. Non ason son ke ilitum keklem vek nangji akam lo. Non ilitum non meeting kedo pu non rally kedo pu non tame banghini bang thon torchom. Itum Karbi Anglong along dak Diphu along itum Karbi avedetlo ma? Karbi avedetlo ma dak itum Diphu along ha? Chesong na. Kedo kave Karbi hajira kedung atum bang peno. La non ason son ilitum, la non ason son kesung kepho ahut la non ilitum lason son le cherap rete komatsi cherap lang. Non ladak areng keso vek abang tame lake. Mane asopo ta ho. Mane amonit ta ho pu kali lake. Nangli korte tahai, neli korte tahai, nangli sopo tahai, nangli sopo tahai. Labang si chinivek nang ilitum Karbi putangte. Kepho tangte Karbi ne Karbi lo. Non bang akhei aphan nangli arjap tha. Lake halaso akhei le, laso akhei le bupe latum angre isi det si do. Iphan latum chedang ke latum angre isi det ji. Bengali pe, Bihari pe, Malwari pe latum. Alangtum non tribal jan ke alangtum cherap veklo. Non ete ilitum kesung kepho ilitum methang tribal jan le cherap ve, itum Karbi jan le cherap ve, te komatsi nangrap nang bang do la. Akulat abang ke ante konani akulat adim abang ke? Akulat abang ke lalo. Fish market anung lo.